Un públiko grandi a yega pa brasa e kultura n'e selebrashon di Brazil ku a sigui ku su siguiente aktividat, esta e koronashon di Reina Kultural. Un anochi spesial kaminda a presentá tur kandidatanan ku lo representá nan grupo folklóriko durante e gran parada kultural. Miembronan di Fundashon Chico Harms ta splika kiko ta e kambionan p'e aña aki den e aktividat. Esaki ta di nos di nuebe aktividat. Ahe nos falta esaki ku tres mas, pero mi tin bisa mi ta hopi kontento bo mes pa wak kuantu hende tin i apresiá un bunita show, esei ta sigur sigur. Nos por mira e aña aki nos ta traha hopi mas duru i nos ta mira ku hopi mas hende ta yegando serka, entonces esei ta lokual nos kier tambe. Esaki nos hasi un kambio, nos a tin elekshon antes, pero esaki di dos biaha nos ta duna tur grupo ku ta ku ta partisipá den e parada tin e oportunidat pa manda un kandidato. Ke men di tur e ocho kandidatonan aki ta pertenesé na un grupo. Mi komishon a traha hopi duru pa e show di awenochi, kada kandidata a prepará un show kultural. Den nan show nan ta promové i splika kiko ta kultura di Aruba. I despues nan lo wòrdu koroná i nan lo dirigí nos paradanan kultural otro siman. Despues di Aruba su himno nashonal, públiko presente a ser konosí di biaha ku e tres reinanan den e kategoria Baby Folklor Kultural, esta Elisei Werleman, Chikitin Folklor Kultural Ivaluna Werleman i Prenda Folklor Kultural Grisbel Gutierrez. Kada kandidata a presentá un show i un trahe folklóriko. Pa Ivaluna Werleman semper su deseo tabata di ta un reina. Mi ta hopi contento mane aña pasa mi tabata na e parada enton mane mi tabata kier ta dus mane mi a wak un mane un reina asi enton mi a bisa mi tanchi mane mi kier ta mane un reina dus mane mi ta hopi contento cu mi ta un reina. A sigui mesora pa e presentacion di e damita cultural cu a keda den persona di Naomi Gomez, Ashley Albers ta dama folklor kultural, miéntras ku Lizaira Geerman ta e gran dama folklor kultural, dama grandi folklor kultural ta Jacqueline Wever i pilar kultural 2023 ta señora Matilda Boekhout Paskel. Otro anochi spesial pa Fundashon Chico Harms kaminda a presentá na Aruba tur e reinanan folklor kultural 2023, antisipando asina E kulminashon di e selebrashon di Brazil ku e mahestuoso parada kultural. Kòrsou ta biniendo i e ta bin un grupo basta grandi i nos tin dia un di sèptèmber nos tin e parada ku lanterna, dia dos nos tin e fiesta di tambú i dia tres nos tin e parada grandi mes. Semper nos parada kultural ta e promé siman di sèptèmber, p'esei nos ta yam'é dia di Brazil. Semper tur aña, it doesn't matter Ki dia e djadomingo ta kai, pero di Brasil semper ta riba un djadomingo, e promé djadomingo di sèptèmber. Aunke kon kalor e ta, nos ta subi kaya. I un invitashon spesial pa un i tur pa brasa bo kultura. Mi ta invita boso tur pa e parada. Ku kamarógrafo Andrew Vrolijk, ami ta Aldrich Werleman pa Telenoticia.